Formadór na'in-rua husi nasaun Olanda fó formasaun ba formandu timoroan hamutuk 14 atu prepara hodi lori feri Berlin Ramelau. Iha segunda-feira semana ne'e, formandu timoroan na'in 14 tuir formasaun iha salaun Aportil Dili, kona-ba kapitaun, mekánika no eletrisidade, atu eleva sira-nia koñesimentu hodi opera feri Berlin Ramelau. Prezidente Aportil IP, Flávio Cardoso Neves, esplika, atu fó formasaun ba tripulantes ne'e atu promove no hakbiit timoroan sira-nia kapasidade. Tanba kuaze pursentu 90 mak sei jere feri Berlin Ramelau. Kompañia Bidamen ne'e mai ne'e, sira atu halo akompaña, ba halo treinadór na'in-rua ne'e, maka husi be Olanda. Sira mai atu halo atu be fó treinamentu tripulantes timoroan. Ne'ebé maka tanba ita iha planu katak ita ró Ramelau, komesa mai ne'e, hahú ita-nia promove timoroan atu sai be tripulantes. Entaun kuaze ha'u 80 ou 90% ita-nia tripulante timoroan sei jere ba ita-nia ró ne'e. Mas ita identifika ona fatin ida ne'ebé penting tolu. Kapitaun, mekanik, ho be eletrisidade. Sira-ne'e maka na'in-tolu ne'e maka ita sei presiza tan rekruta ema be estranjeiru. Tanba ne'e kona-ba iha área espesialidade. Entretantu, formandu kapitaun primeiru Maurício Nascimento hatutan, hafoin formasaun prontu ona atu lori feri Berlin Ramelau. Agora, ha'u la bele prontu ka la prontu. Agora ami ne'e prontu. Se haree husi buat seluk, ami treinadór sira mak sei bele, sei dá. Sira sei fó penilaian ba ami yang usa. Difikulta iha tasi, nia call fatin ne'e nia office. Iha tasi la iha, sei hamriik mesak. Tuir planu, feri Berlin Ramelau sei to'o iha Timor-Leste iha loron 9 fulan Dezembru tinan ne'e. Reportajen Justino de Araújo, Antoninus Malai, Televizaun Timor Post.